Hi, welcome to the 30th Latin lesson. This relates to Adler, page 25, more or less. And the first word we're going to be looking at is this male, M-A-L-E, or this man. This is somebody of the male sexual gender, this man or this male. And the word is wir, sorry about that, V-I-R, V-I-R, and it's hic wir, H-I-C, new word, V-I-R, hic wir, and the accusative, H-U-N-C, and then V-I-R-U-M, hunc virum, hunc virum, and the genitive, H-U-J-U-S, this is new, we haven't seen this before, H-U-J-U-S, and then V-I-R-I, hujus viri, hujus viri, of this man. Now, hujus is spelled H-U-J-U-S, or you can spell it H-U-I-U-S, but it's not pronounced hujus, it's pronounced hui. Yes, the first syllable is heavy, and the y in the center is a double consonant. Now, this is indicated in some dictionaries by putting a macron, a line, over the vowel, the first U. But this macron doesn't indicate a long vowel by nature. It's not hu, yes. It indicates instead a long syllable by position. That means that the y is doubled, and the first y moves and attaches to the first syllable, making it a long first syllable. Hui, yes. This we know from the Roman grammarians themselves. It's the genitive of hicca, haika, and hocca. Remember that hicca, haika, hocca also long syllables because they have this doubled C at the end. Hicca, haika, hocca. Bit tricky for English people to do. We're not used to doubling consonants at the end of words. Question types. Habesne hunc virum, hunc virum habio. Habesne hunc virum meum, hunc virum tuum habio. Estne tibi, hic vir. Est mihi, hic vir. Estne tibi, hic vir meus. Est mihi, hic vir tuus. Habesne hunc bonum tuum virum. Hunc bonum tuum virum habeo. Estne tibi, hic vir meus bonus. Est mihi, hic vir meus, hic vir tuus bonus. Habesne hunc virum ex plumbo. Slightly ridiculous question, but maybe it's a lead soldier. So, habesne hunc virum ex plumbo. Hunc virum ex plumbo habeo. Num hunc virum lapidium habes. Non habeo hunc virum lapidium. Quem virum habes. Hunc virum ligneum habeo. So here we are talking about little toy soldiers, I suppose, or little statues, because they're made of stone or wood. Qui vir tibi est. Est mihi, hic vir ligneus. An virum tuum pulchrum habes. Hunc gabio. Habesne aureum sartoris virum. Hunc
habeo. Now notice that hunc before habeo, the h of habeo disappears in this case, and it becomes hunc habeo. Num plumbium matris virum habes, hunc non habeo. Utrum plumbium patris virum habes an sartoris. Nec hunc plumbium patris habeo, nec hunc sartoris. Habesne hunc virum meum an tuum. Hunc tuum habeo. Estne tibi hic vir meus an matris. Est mihi hic vir meus. Habesne hunc virum hunc habeo. Estne tibi hic vir. Hic mihi est. Now this person, on the left hand side write that down, this person can be either male or female, and so this word homo in Latin is generis communis, of common gender. Hic homo, this person, or we can say haec homo, haec homo, this person for female. So hic homo, haec homo. Notice that the k of hic is doubled and the h of homo disappears in this case. Hic homo, haec homo. And then we have in the accusative hunc hominem, hanc hominem, spelled H-U-N-C, H-O-M-I-N-E-M, and in the female H-A-N-C, H-O-M-I-N-E-M, but pronounced hunc hominem, hanc hominem. And then the genitive hujus hominis, and it's the same for both, hujus hominis. So hic homo, haec homo, but spelled H-I-C and then H-O-M-O, and haec homo, spelled H-A-E-C, H-O-M-O. This becomes particularly important in Latin poetry, that you know that in this situation the H of homo, or words like it, will be elided and assimilated into the previous hic or haec. Hic homo, haec homo. So nominativo hic et haec homo. Accusativo hunc et hanc hominem. Genitivo hujus hominis. Ablativo, the ablative, ab hoc et ab hac homine. So the forms hoc and hac are the masculine and the neuter. So hoc is masculine and hoc is neuter. Hac is the feminine of the ablative of hic, haec, hoc, which we've seen before. We'll be seeing these in action later. We're not really studying them at this point. I'm just pointing them out here. This little bit I just read to you is from one of the late Roman grammarians, pretty much word for word actually. So this is probably your first authentic Latin text, certainly the first authentic one I've done with you. Nominativo hic et haec homo, accusativo hunc et hanc hominem, genitivo hujus hominis, ablativo ab hoc et ab hac homine, is from Donatus, word for word. Not everything the Romans wrote is so hard to understand. More questions. Habesne hunc hominem habeo. Habesne hunc hominem meum. Hunc hominem tuum habeo. Estne tibi hic homo.
Est mihi hic como. Est ne tibi hic como meus. Est mihi hic como tus. Habes ne hunc bonum tuum hominem. Hunc bonum meum hominem habeo. Est ne tibi hic vir meus bonus. Est mihi hic vir tus bonus. Habes ne hunc cominem ex plumbo. Hunc cominem ex plumbo habeo. Num hunc cominem lapidium habes. Non habeo hunc cominem lapidium. Quem hominem habes. Hunc cominem ligneum habeo. Qui vir tibi est. Est mihi hic vir ligneus. An hominem tuum pulchrum habes. Hunc cabeo. Habes ne aureum sartoris virum. Hunc cabeo. Num plumbium matris hominem habes. Hunc non habeo. Utrum plumbium patris equum habes an hujus hominis. Nec plumbium patris habeo, nec hunc hujus hominis. Habes ne hunc hominem meum an tuum. Hunc tuum habeo. Est ne tibi hic vir meus an hominis. Est mihi hic vir meus. Habes ne hunc virum. Hunc habeo. Est ne tibi hic vir. Hic mihi est. Now the feminine form. Habes ne hanc cominem. Hanc cominem habeo. Habes ne hanc cominem meam. Hanc cominem tuam habeo. Est ne tibi haec como. Est mihi haec como. Est ne tibi haec como mea. Est mihi haec como tua. Habes ne hanc bonam meam hominem. Hanc bonam tuam hominem habeo. The left-hand side, write this down: a stick, or a staff, or a rod, or a cane. So you can just write down stick, that'll do. S-T-I-C-K. And the right-hand side, hoc, H-O-C, H-O-C, hoc, and B-A-C-U-L-U-M. I'll repeat that, B-A-C-U-L-U-M. Baculum, baculum, hoc baculum, this stick. And in the accusative, it's exactly the same, hoc baculum. And the genitive, hujus, that's H-U-J-U-S, hujus, B-A-C-U-L-I, hujus baculi, hujus baculi, of this stick. Question types, here we go. Videsne, videsne, do you see? Videsne, hoc baculum, hoc baculum video. Videsne, hoc baculum meum. Hoc baculum tuum video.
Est ne tibi hoc baculum? Est mihi hoc baculum? Est ne tibi hoc baculum meum? Est mihi hoc baculum tuum? Tenes ne hoc bonum tuum baculum? Hoc bonum meum baculum teneo. Est ne tibi hoc baculum meum bonum? Est mihi hoc baculum tuum bonum? Videt ne pater hoc baculum ex argento. Pater hoc baculum ex argento videt. Num hoc baculum lapidium habes. Non habeo hoc baculum lapidium. Quod baculum habes? Hoc baculum ligneum habeo. Quod baculum tenes? Hoc baculum ligneum teneo. Quod baculum tibi est? Est mihi hoc baculum ligneum? An hoc baculum tuum pulchrum habes? Hoc habeo. Vides ne aureum sartoris baculum? Hoc video. Num plumbium matris baculum vides? Hoc non video. Utrum plumbium patris baculum vides? An hominis. Nec hoc plumbium patris video, nec hoc hominis. Vides ne hoc baculum meum an tuum? Hoc tuum video. Est ne tibi hoc baculum meum an hominis? Est mihi hoc baculum meum? Habes ne hoc baculum? Hoc habeo. Or you'd say hoc cabeo. Est ne tibi hoc baculum? Hoc mihi est. Another word for stick, or a staff, or a rod, or a cane. So S-T-I-C-K in the left-hand side. On the right-hand side, H-I-C. So it's masculine. H-I-C. Hic. And the word is scipio. S-C-I-P-I-O. Scipio. It has a long first I. Scipio. Hic. Scipio. The accusative, hunc, H-U-N-C, and then S-C-I-P-I-O-N-E-M, Scipione, Scipione. And the genitive, hujus, H-U-J-U-S, S-C-I-P-I-O-N-I-S, hujus Scipionis, hujus Scipionis. Questions. Habes ne hunc Scipionem? Hunc Scipionem habeo. Vides ne hunc Scipionem meum? Hunc Scipionem tuum habeo. Est ne tibi hic Scipio? Est mihi hic Scipio? Est ne tibi hic Scipio meus? Est mihi hic Scipio tuus? Habes ne hunc bonum tuum Scipionem? Hunc bonum meum Scipionem habeo. Est ne tibi hic Scipio
meus bonus. Est mihi hic scipio tus bonus. Habesne hunc scipionem ex argento. Hunc scipionem ex argento habeo. Num hunc scipionem aurium hominis habes. Hunc caurium hominis scipionem non habeo, quem scipionem habes. Hunc scipionem lignium hominis habeo. Qui scipio tibi est? Est mihi hic scipio lignius. An scipionem tuum pulchrum habes. Hunc cabio. Habesne aurium hominis scipionem. Hunc cabio. Num plumbium matris scipionem habes. Hunc non habeo. Utrum plumbium patris scipionem habes an hujus hominis. Nec hunc plumbium patris habeo. Nec hunc hujus hominis. Habesne hunc scipionem meum an tuum. Hunc tuum habeo. Est ne tibi hic scipio meus an hominis. Est mihi hic scipio meus. Habesne hunc scipionem. Hunc cabio. Est ne tibi hic scipio. Hic mihi est. On the left-hand side, my brother, or this, my brother. H-I-C, hic, and then F-R-A-T-E-R, frater, and then M-E-U-S, meus. Hic frater meus, this my brother. The accusative, H-U-N-C, and then F-R-A-T-R-E-M, and then M-E-U-M. Hunc fratrem meum. Hunc fratrem meum. And the genitive, H-U-J-U-S, hujus fratris, F-R-A-T-R-I-S, and then M-E-I, mei. Hujus fratris mei. Habesne hunc fratrem. Hunc fratrem habeo. Videsne hunc fratrem meum. Hunc fratrem tuum habeo et video. Est ne tibi hic frater. Est mihi hic frater. Est ne tibi hic frater meus. Est mihi hic frater tus. Habesne hunc bonum tuum fratrem. Hunc bonum meum fratrem habeo. Est ne tibi hic frater meus bonus. Est mihi hic frater tus bonus. Num hunc fratrem hominis habes. Hunc hominis fratrem non habeo. Quem fratrem habes. Hunc fratrem matris habeo. Qui frater tibi est. Est mihi hic frater bonus. An fratrem tuum pulchrum habes. Hunc cabio. Habesne bonum hominis fratrem. Hunc cabio. Num venustum matris fratrem habes. Hunc non habeo. Utrum turpem patris equum habes an hujus fratris mei. Nec turpem patris habeo, nec hunc fratris. Habesne
Hunc fratrem meum an tuum. Hunc tuum habeo. Est ne tibi. Hic frater meus an hominis. Est mihi hic frater tuus. Habesne hunc fratrem. Hunc habeo. Est ne tibi. Hic scipio fratris mei. Hic fratris mihi est. And that brings us to the end of this lesson and its oral exercises.